Witcher 3 on 2015. Aastal välja tulnud kolmandas vaates rolli mäng, milles sa taaskord kehasad koletise kütiks Rivia Geraltiks. Mäng tõtti välja CD Projekt poolt ning tuli müüki 19. mail PC-le, Xbox ühele ja PlayStation 4-le. Mängu tegemine võttis neil aega 4 aastat ning kätt on jõudnud toode, mis on mängutootjate sõnul 30 korda suurem kui eelmine välja lase, mille maailm on ka 20% suurem Skyrim omast. Kui sa oled eelmist mängu mänginud, siis sa mõistad, et mastaabilt on see üüratu. Lisaks sellele on autorid maininud, et selle mängu nautimiseks ei peas olema mänginud eelnevaid Witchereid. See on küll tõsi, aga leian, et varasem kokkupuude Witcher 2-ga andis kogemusel väga palju juurde. Witcheri seeria tugev külg on selle lugu ja iga üks teeb endale teene, kui mängib läbi vähemalt teise osa. Astudes eelmise mängu jälgedes, jätkata sa pooleli olnud otsinguid. Kadunud on sinu kunagine armastatu Yennefer ning hoolealune Ciri, kes on sinu jaoks nagu tütar. Olgugi, et maailm on edasi liikunud ja sa oled oma mälu tagasi saanud, ei ole see peatanud tagaplaani käivad sõda, koletusi ega koletisi, mis maailma ikka veel hirmul hoiavad. Sinu ülesanne on hakkama saada elus püsimisega ning hoida siht oma eesmärgil. Mängus on aga nii palju kvaliteetset sisu, et kahjuks kipub sinu põhilugu tihti ära ununema. Olles ametil siiski koletiste jahtija, pead sa peadelt eemal keerama, et teenida vajaliku raha edasi liikumiseks. Ma ei ütle, et põhilugu on halvasti kirjutatud, vaid hoopis seda, et kõik ülejäänud kõrvaliinid on niivõrd head, et võistlevad sellega. Isegi väikesed teod, mis sa mööda minnes kord oled saatnud, kajastuvad hilisemas mängus ning võivad mõjutada mõnda muud lugu. Kõik on võrratult läbi põimutud. Mängides Geraltit ei võta sa sõjast otselt osa, aga sa näed, kuidas see tavainimese on mõjutanud. Sa näed sõjakoledusi ning kõike, mis sellega kaasneb. Peaaegu iga väike lugu, mis selle maailmaga kaasas käib, on täis traagikat ning õudust, lastes vaid vahel harva mõne looduse kiirel särada. Kindlasti tasub ära mainida ka lugutehitus. Tegu ei ole mustvalge maailmaga nagu mõnedes mängudes, kus on ainult hea ja halb valik. See on päris maailm päris inimestega, kus võib juhtuda, et sa pead valima halva ja halvema otsuse vahel. Kergeid otsuseid ei ole. Mängumehaanik osas on CD Projekt Red läinud lihtsustamise teed pidi, mis paistab olevat üleüldine trend mängumaailmas. Sellest hoolimata pead sa võidelda siiski aktiivselt mõtlema, kuidas antud olukorda lahendada. Tegu ei ole Assassin's Creediga, kus ühe nuppuga saad lihtsalt ja kiirelt lahingu võita. Positiivse külje pealt muudab lihtsustamine Witcher 3 võitlusmehaanika võrreldes praasemaga kergemini hoovatamaks. Kui eelmis mängus visati mängijad kohe sügavasse ette ning vaadati, kuidas suurem sõnist uppus, siis seekord on inimestele vastu tuldud. Need, kes seda maailma armastavad, kuid ei suutnud või ei tahtnud liiga keerulise võitlussüsteemiga hakkama saada, saavad loo kergema raskustasemega valutut läbida. Kindlasti tuleks selles õigus ära mainida suurkogus vigu, mis selle mänguga kaasnevad. Ma olen hetke seisuga sellesse mängu investeerinud vastligi 50 tundi, ning olen näinud suures koguses väikeseid vigu, mis mind sellest mängust väga välja tõmbasid. Kõige naeruväärsemana tooksin välja ühe loopõhise paagi, mille tõttu ei saa stooriga edasi minna, kuna Geralt ei saa vajutada ühte nuppu. See oli 10 levelit tagasi ning kogu ülejäänud aja olen teinud kõrvalisi tegevusi. Patch 1.05 on juba nädal aega pidanud välja tulema, jätkuvalt ootame seda ootusärevusega. Mäng näeb välja võrratu. Paljud küll nutavad internetis, et see ei näe pooltki nii hea välja kui oli reklaamitud mängutreilerites, aga sellest hoolimata on mäng väga ilus. Kuid jällegi nagu uutele mängudele selle aastal kohane, on ka disain täis väikeseid vigu, mis kahjuks võivad sind kogu sellest loost välja tõmmata. Näiteks kui Geralt oma pead kergelt keerab, lehvivad ta juhused nagu tormis. Ma ei tea, mis selle füüsikamootoriga häda on, kui arenguruumi on. Küll tahaks aga väga meeletult kiita kõiki, kes sellele mängule oma hääl on annud ning muusik on loonud. Need väikesed kõnelused tänavatel, reaktsioonid sinu tegevusele ja muusika kohalikus kõrtsis annavad maailmal sellise kuju nagu CD Projekt
on seda pasma tahtnud jätta. Kui aga punkt lühidalt kokku võtta, see on väga hästi suudetud kokku sulata nii visuaalne maailm, helid kui ka kogu see lugu. Kui sulle meeldivad väga hea looga rollimängud, siis see mäng on just sinu jaoks. Selle elamuse teevad erakordseks heli, visuaalne disain ja mängumehaanika. Ma arvan, et ükski Witcher 3 läbinud mängija ei imesta, kui ma ütlen, et soovitan seda mängu osta oma praeguse 60 eurose hinnasildi juures. Arvan, et ei liialda, kui ütlen, et head sisu näen ma liginedes juba 100 tunnile. Enne video lõppu mainiks, et tasuks ära oodata ehk patch 1.05, enne kui selle summa välja käite.